Laiza TV တဲ့ ဝိဝ်ကန်တိနာရ စည်းတဲ့ နှုတ်ခိုင်းတောင်စွာ မြူဆိုပြီး ရောက်ရောက် ပုံသိမ်းနာရှောင် နာချီမုံ ချေတုံနာ ဟိုရဲ လော်သွန်းကြမ်းရဲ ငိုစလော်ရို စွန်ပေါက်လာနုတော်လုံး ချိုရ ဆောင်ကျိုးစင်နိုင် နာဟုကျွန်းနဲ့ လော်သွန်းကြမ်းမှာ တရှုံကရဲ ယီနမ်ဆို ရှောက်ဝဲတေမူ ညွန်ကျွန်းဖုံ မိုးဖောင်ကိုင်ရ လော်သွန်း မဲဂျာယန် Institute of Education MIED ပါမောက်ချုံ ခေါက်ပြီး ဖောင်ဆွဲဆိုရ လော်သွန်းရဲ့ မြစ်ကြီးနားမဲ့ ပွန်ပေါရ အချိုတစမထံ ဘွေနာရ လော်သွန်းကြမ်းရဲ ဆောင်ကျိုးစင်နိုင် လမ်ဘရိုယံဝကောင် လေတိုမိုးမဲ့ ဧပြီလ 18 ပါနဲ့ တရှုံကရဲ ယီနမ်ဆို ရှောက်ဝဲတေမူ ညွန်ကျွန်းဖုံ မိုးဖောင်ဆွဲဆိုရ အချို ယီနမ်တမ်းကျိုး ကော်မတီချို ကိုပါရ ယီနမ်ဆို ရှောက်ဝဲတေမူ ညွန်ကျွန်းဖုံ မောဇိုဝါ မိုးကောင်းကျိုးကို လမ်ဘရိုယံဝကောင် ယီနမ်တမ်းကျိုး ကော်မတီဝီ ယီနမ်တမ်းကျိုး မောဇို ဂျေကဲ ဂျေဘွေးတဲ့ နေတော် ကွန်ရှေ့စင်ရဲ့ 80 စင် အခိုမဲ တရှုံကရဲ အကွန်းတို ညွန်ကျွန်းဖုံ မိုးဖောင်ဆွဲဆိုရ အချို လမ်ဘရိုယံဝကောင် ယီနမ်တမ်းကျိုး ကော်မတီ အောကျောင်း မိုးဖိုမိုးရဲဝဲ မရန်ယိုထုံ တာရ Anhte dawn jasan ai magam bungli hpe galaw ai rai yang, kaja wa myit malai ai gaw masum mali e, dai daram sha she anhte myit malai a jet re hpe e anhte mu mada. Dai majaw, ndai kaba ai hpang e, kaja wa lusha sha ga sai hpang e gaw, anhte galaw timung tang nau n du ai, ngu na anhte dai hku mu mada. Dai majaw, naw kaji ai ten, ya gaw anhte asak 7, 8 ning kaw na ma ni hpe e anhte galaw ai rai nga ai. Asak 16 ning, nkau mi gaw 20 ning daram re mung lawm ai. Dai ni anhte galaw ai gaw, ndai asak 7, 8 ning kaw na 20 ning daram lapran kaw na ni hpe rai nga ai. Ndai ni nang hpa malu masha garai n sha ai i, garai n hkra ga ai ni hpe e, anhte galaw yang gaw, grau na tang du ai lam re ngu na anhte dai hku hkam la, anhte dai hku yaw shada rai na ai. Ndai ma ni hpe e madung dat nna, ndai ningmu jahpaw i hkaw tsun ai lam hpe galaw ai rai ga ai, ngu. Hpawng adai tu me kung nge shira sashung gare, amyu tsaw ahkyu me zam mangai, kung doi gyawng hkyaw a lap me, hkare mi lam, mi ngin tura ahkyu chyam re, ta shu kyu ru ngai, yi nam zu shau wa, hkare gyau cha ru, hkaru jung cha ra ahkyu chyam re, myung chyum hpung ta kyu ra ahkyu, mo hpung mo tsu mu ta kyu ru me, wu ba yu ra. Yi nam zu shau we te mung, myung chyum hpung mo hpawng re taduk nu me talang, zoi so na ru me, ana asan duk nu, wu zoi so wa e tsu mu yang, shara myung chyum hpung ra ahkyu re, tsu mu zoi so yi lu ne ahkyu, yi nam tam kyu komiti hkyu, wu ba yu ra. Tau mang shawng le asuya chyawng hkam, yu yi ri hkyu yang, mo na ra, Meja yang, Institute of Education, MIED, jung ra, ngu lang e hkyau lang ra, ba mau hkyung, hkau byi adai du re, yu yi, hpaji ging dai re du mu me, AB 8 ba ni re, zoi su ru ngai, chyawng hkam yu yi re, bung htau kawing hkam, mo hpu mo, malang brang tawng, hkyu yang, yu yi byi gan byi dawng ta ru me, nganau tawng zaw amyu zaw wi ya, shang lawt magaw shi, taw lai lu ra ayu, myu lu ru mu, myi u ngoi ra ahkyu re shi mangai laza, dai boi ra ahkyu re shi, lu gau zoi su ga ra dawng hkum e dahkyu, gye htau hkawng, zoi su yi lu ne ahkyu, ta ra. Lashum ga langai mi tsun dan yu ai. Ndai nga ni lama ni gaw, anhte galaw nga a hkying aten de gaw, ya dai ni anhte gaw shanglawt n lu shi ai, rawt nnan ai, nhpu hpawng naw re ai, rawt nnan ai amyu naw rai nga. Dan jaw, gade ni tim kaman, gade galaw malu tim n ya ndai gaw ngu ndai mung, dai ni nang gaw sa wa kanu kawa ni ka-ang hkup yang gaw shinggan ni re, gawk nu n shang mat ai. Gawk nu kaba galaw na matu anhte manu maka ni yu n byin, ndai gaw rawt nnan ai aten naw re. Dai majaw, anhte ndai gaw lashum ga langai mi anhte shapraw tawn da ye. Myit ra ai lam hpe ningshawng n jaw, byin mai ai lam hpe tatut hkrang shapraw ta ye. Ndai anhte yawng matsing la ga, yawng ma ni matsing la ga, anhte kaja wa nan galaw ra bungli re. Myit ra lam hpe ningshawng n jaw, mai byin lam hpe tatut hkrang shapraw, yawng, ndai tsawm tsing wa ga, ya jawng sha galaw na ni grai law na wa ye, jawng sha bai wa galaw na ni grai law. Anhte gaw, anhte myit ra, ya anhte myit ra ra gaw, ndai gaw, katawng nung kaba dai ding na, janmau shagrau hpawng gaw, jawng ma manu wa yawng, gaw ndai gaw, gaw dung na matu hkyen ai rai na, rai timung, anhte myit da ai hte rai tim byin ai, byin mai ai lam hpe hkrang shapraw, gaw ya anhte hpawng num sha ni galaw da i, ndai re ai. Dai hte maren, na buga de, ya na gaw ai bungli wa galaw na nga, sara sarama ni gaw, nanhte myi hta hta jawng ma ni, sharin achyin ai lam hta amyu myu kaning re nang hpe galaw yang ngu tim, nang myi hta sha na re. Rai timung, ginmai kaw na hpang ga, ginmai lam hpe hta hkam shapraw ga, ngu mu. MIED jung wa, Yu Yi Hkyo re agawng tu ra jung ai. Anaba Ba Mau Hkyung, Tsau Ning Mu wa, Yu Yi re Namja Dalam Hkyo, Wu Htum Yu wa mu ngai mu, Yu Yi re Ba Kyu Se wa mu ngai wa ru mu, Ge Ru re Gau Yu, Mage Ru re Nyang Yu mu, Nyu Yung Hkring Me, Mang Ding Hkring Me, Tawng Zaw Amyu Zo Ge Alap Hkring Me, Myi Ge Hkring Me, Yu Yi e Htawk Hkawng Zoi Su Ye Lo Ge Ga mu, Jung Up, Mu Hpaw Maw, Nye La Raw, ta ra. MIED gaw hpaji lam hpe madung tawn ai jawng rai nga ai. Dai ni janlau shagrau hkam la nga ai ni gaw, ninggam langai hku nna hpaji lam hpe hkaja awngdang la sai ni rai nna, hpaji lam a mai kaja ai lam hpe chye na hkawn hkran sai ni rai nga ai. Dai majaw, tinang a matu mung, Wunpawng sha ni a matu mung, hpaji lam hte lam amyu myu hku lawt lu hkra, magam bungli galaw sa wa na, lit lu ai ni rai nga sai. MIED kaw jawng lung ai ten hta n-gun lu hpa lam hte n-gun n lu na zawn re ai lam ni gaw, kayau kaya rai nga sai. Ndai hpan lahkawng galoi mung kapyawn nga ai mungkan hta, kaja ai lam hpe hta la, n kaja ai lam hpe shading sharai kau re ai lam nang she, hpaji hkaja la ai, hpaji rawng ai lam rai nga myit dai. Dai majaw, MIED kaw shin la lu ai lam hte, tinang a matu, dinghku a matu, makau kaning a matu, mungdan a matu, mungkan a matu hpaji lam magam bungli shachyen shaja sa wa ga, ngu tsam dat mayu ai. Anaba Ba Mau Hkyung Tsau Ne Jung Nau Ge a 2019, 2020 zing e, 2021, 2022, Yu Yi Sumtsawng zing na me, Bing Kya Wa Maw, Pre-College Program, Diploma Ge, Education Program, Diploma Hte Saw Program e, Jung Nau Ge e, 2021, 2022, Yu Yi Sumtsawng zing na me, Jung Bing Kya Wa, Diploma Ge, Pidgin Chinese Language, Dip TCL, Program e Jung Nau Ge alat, Yalam, ngu yu nai sung ngu yau ngai. Mejayang Institute of Education, MIED jung re, Lai Lo Wa, 1998 azing me, Mu Hpu Ju Yi Mu Htum Jung, TTS ga mu, Mu Hkri Lo Ru me, 2008, 2009 zing me mu, TTC ga ra, Mu Sa Hkaw Htuk Jung ga mu, Ju Yi Atsawng Tu mu, Mu Byi Na Wa Ru e, 2018, 2019 zing me a, MIED ga mu, Atsawng Tu mu, Mu Byi Na Wa Ru re, Law Pyaw Amun Tsawng Kyaw Tu Ru Ngai. Myitkyina me Chit Duk Naw Ahku me Bum Bau Ru Daza mahtang, woi law na ru mu, Mang Walo Maw yau hti na ra ahkying u ba ra. Mang Walo Maw na ra, Pyang Wai Yam Yen Hkau me Daza mahtang, Bum Bau Ru Za maga, Damyu Yam me Bum Je Lazung ra ahkying chyam e, Nyu Yung Yam Hkum me za na nga yang re, la yang na sha ra ahkying, Wapyu Dayau, ana re kyaw ta ra. အေးလေ ညဆိုရင် ငါတော့ အဲ့ ဗုံးပေါက်ကွဲပြီဆို ကလေးတွေက အသည်းလန့်တာ မီးတွေပိတ်မှ အဲ့လိုမျိုး ကလေးတွေရဲ့ စိတ်ဒဏ်ရာပေါ့ ရတာပေါ့ သိရမလား အရမ်းကြောက်တာလေ။ အခုဆို ညတိုင်းနီးပါး ဖြစ်လာတော့ ရိုးတောင်မှ ရိုးလာပြီ။ အပြင်တော့ မထွက်ရဲဘူးလေ ညပိုင်းတွေဆို အဲ့လိုမျိုးတွေကြားရင်။ ဒါပေမဲ့ ငါတို့ဘက်ကျတော့ အဲ့လို သိပ်မကြားရဘူး ရွှေညောင်ပင်ဘက်မှာ။ အဲ့လိုဖြစ်ပြီးမှပဲ သိတာများတယ် အသံတွေဘာတွေ မကြားဘူး အဲ့လို မသိဘူး။ ဒါပေမဲ့ ကြောက်တော့ကြောက်တာပေါ့ ညဘက်တွေဆိုရင်တော့ အပြင်ထွက်ဖို့က။ Mat 31 ba ni me za, Myitkyina hku Manhkring Wukawng Hto Tsawng Jung ayin, Takung Stabru, Shwe Zat me Bum Bau ra ahkying chyu ru ngai. Myen gyada jan, Mang Ding Su Kam ahkang lai tsang yu pye htawng, Myitkyina hku Bum Bau ra ahkying Daza mahtang, Woi Ru Za maga, Hkaw Ru Lai Ru chyam e, Yinam Zo Shau Wai Awng Ru chyam re, Myo Lo Ru mung, Ayu Hkawng Ngaw, la yang za na sha ra ahkying, Wapyu Wi ta ru me, u ba yu ra. Tawng Myen Lung Htoi Hkyo Law Dong Haw Ru Chami Dong Nu Wa, Law Dong re Ting Kyu Na Ra, Myi Hpu Mung Nau Alat Yau Yu Hung Zing Na Kashawng. Law wa ga hte shiga ni hpe shapoi ngut sai, matut nna, Myen ga hte shiga ni hpe bai shapoi sa wa na re.